Apapun nang ditetapkan oleh Allah Ta'ala lawan kita, kada mau tapahurup. Kada bisa tapahurup. Kalau pang guruan dia tukang caramah, hatib lawan bilal di masigit. Daya maungkai si hatib ke rumah amplop tapahurup saku jar. Kada mau tapahurup. Memang dasar di kita, di kita jua. Mun dasar di hurang, di hurang jua. Ya kada mau tapahurup Tuhan tu. Saku ja tapahurup, napa aku ni pina susah batarus. Bagawi tilasan kada bakaringan, itu pang sudah katantuannya. Ada yang itu ja pina santai ja bagawi, tapi pina baduit ha. Cucuk ai pamalar ja urangnya. Pulang iwak karing tauman tahan 2-3 bulan. Imbah manjarang banyu marandam wara nah. Kapala tauman guruan dia. Imbah pina manggurak angkatnya kapala tauman, kuahnya haja dipalar. Uma. Dia nang laki nasib tapabini kaya ini. Ini duit tu kada hakun bauna lalu. Kada hakun. Jadi kapala tauman tu setengah bulan kada habis. Napa? Banyunya wara direndam pakai jangkar tu nah. Cek rendam. Manggurak angkat pulang kuahakan lima waktu. Wah rajin sumbahyang. Tasbih, apalagi amalan bulan Rajab ni. Subhanallah hayyul qayyum 100 kali, isuk balik pulang. Nah, kita amalakan jua kan sudah. Mun bisa kada ingat maamalakan nih. Rajab ni diamalakan. Barang nah. Diamalakan. Nang hari 10 lah. Nah, subhanallahil hayyil qayyum. Subhanallahil hayyil qayyum 100 kali sehari. Astagfirullah, jangan kada tabaca. Mun kada tabaca, ayo bacari waktu bakurinah. 1000 kali. Iya, kena isuk balik pulang. 11 sampai 20 kena amalannya, tampulu kita hidup di bulan Rajab. Napa amalannya? Subhanallahil ahadis samad. Baalun haja manyambat. Subhanallahil ahadis samad, subhanallahil ahadis samad, subhanallahil ahadis samad. Kina mun kalajuan tasambat Haji Samad. Subhanallah Haji Samad, subhanallah Haji Samad. Pas ujungnya subhanallah Haji Samad, Haji Samad. Nah, Haji Samad fotokopi. Mun kalajuan baalun aja, ai baamal jangan bacapat, santai aja. Subhanallah ahadis samad sampai aja tuh 100. Jangan subhanallah ahadis samad, subhanallah ahadis samad, subhanallah ahadis samad. Pas atau ke selanjutnya Haji Samad tadi. Ya bahari, bahari jar kakanakan disuruh. Bahari tu bujuran kalo kada tasangkum jua pang. Anu kuitan aja mamarinahan minta tukarakan sulfadiazin. Ada kalo bahari tu kan ubat sulfadiazin. Ada kah marina? Ada lah. Ah, ada deh. Ulun kada manyangkumi jua ni kisah. Nak, tukarakan nak ai ubat sulfadiazin. Gih, nah anak ni kan ngaran di jalan, sulfadiazin, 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 sampai ka warung, salupa hadiazin, salupa hadiazin. Nah, napa? Mang jah, adakah bajual salupa hadiazin? Nangapa jar sidin salupa? Kada ada salupa hadiazin, kacapat manyambat di jalan tadi. Sulfadiazin, pas salupa hadiazin, salupa hadiazin. Kada tatamu ubat. Iya, tadi baalun aja, baalun. Sama kita bajikir kaya itu jua. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lanjut. La ilaha il, la il, la il. Bingung, kacapatan. La ilaha il, la, la il. Apa tanya? La il, la il, la. Nah, tayau ya. Diberi Tuhan banyak baharta, syukuri. Mun diberi Tuhan susah, basabar. Semunyaannya baik, nitu nang kita pelajari nih. Jangan baik sugih pada miskin, baik sihat pada garing. Garing kah, sihat kah, bagus saja. Bilanya sugih, bersyukur, bagus. Bilanya miskin, bersabar, bagus. Bilanya sihat, bersyukur, bagus. Bilanya garing, bersabar, bagus. Kadang-kadang garing ni nah membawa berkah. Soalnya bila kada garing, meruncak manusianya. Ya, digaringakan Tuhan tu. Bilanya kada garing, habis. Jukung kuitan jualnya, tanah pahumaan ukur jualnya, kada tahu urusan. Bila kada manukarakan HP, hamburnya di rumah. Bilang garing, napa jar kuitan? Alhamdulillah garing, ampih ambuk ya. Bagus garing, bisa digaringakan atau kita digaringakan tu supaya kita sadar bahwa garing ini melajari perpisahan lawan dunia. Itu urang menyukuri, belajar menyukuri di dalam harta tadi, cara adabnya pemurah bisi harta. Mun kita miskin pang, kaya apa adabnya? Mun diberi Tuhan miskin, pina pas-pasan hidup, begawi sudah jua. Napa? Sok belajar besabar. Kaya apa caranya besabar kita miskin nih? Caranya pandang urang nang hidup di bawah kita. Kita rumah pina titikan, ada ja titikan menyewa pulang. Hah? Kita menyewa, ada jua kasih menyewa ini di bawah jambatan. Tawingnya kutak. Jadi kita nih supaya kawa besabar, caranya pandanglah urang nang di bawah kita. Kita garing bulan dia, sakit parut, ada jua urang sabukuan. Kapala sakit, parut sakit, sampai bakamih sakit. Nah, jadi syukur. Jadi mun malihat, ya jauh abah guru bahari di sidin. Mun kita di pina panggaringan, bajalan ai ka rumah sakit mailangi. Baik dilihati di rumah sakit, banyak parah pada saurang. Iya nang bulik di rumah sakit tu kada basuntik ada. Himuk banyak saja sakit pada saurang. Atau misalnya bacaramin pina kada pambungasnya di pangambang saurang nih. Ini pina kada bungas nih, sadang sudah ba-make up, bapupur, pina kada bungas jua. Rancaki bajalan ka kabun binatang. Wah, ini wari bukantan di situ bungas saurang. Bukantan kada aku bakacamata. Saurang nah pasang kacamata. Bah. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahrat dahirin, radhiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Sifat wajib bagi Allah Ta'ala atau Allah Ta'ala bersifat kesempurnaan, di antaranya iradat. Iradat artinya berkehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, lawannya karahah, artinya benci. Mustahil ia benci. Wajib Allah Subhanahu wa Ta'ala berkehendak. Dalilnya, fa'alul lima yurid, artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala jua yang sangat berbuat bagi sesuatu yang dikehendakinya. Salah satu sifat yang wajib kita ketahui barataan, yaitu sifat Allah Ta'ala iradat. Iradat ini artinya Allah Ta'ala menentukan atau menetapkan. Apa nang sudah ditetapkan atau diputuskan oleh Allah Ta'ala lawan kita, pasti terjadi. Jadi Allah Ta'ala mamutusakan lawan makhluknya bisa sugih, bisa miskin dikehendakinya, bisa hidup, bisa mati, itu kehendak Allah. Dan Allah Ta'ala berkehendak ini sesuai dengan ilmunya, dengan ilmu Allah. Jadi sidin manatapakan kita atau makhluk nang ada di alam semesta ini di dalam ketentuannya. Itu ketentuannya atau keputusannya itu yaitu di dalam rukun iman yang keenam. Percaya lawan qada dan qadar dari Allah Ta'ala. Jadi iradat ini ada hubungannya Percaya kita dengan qada dan qadar dari Allah Ta'ala. Apa itu qada atau ketentuan Allah? Itu qada dan ketentuan Allah ini sudah dikehendakinya sebelum ada alam semesta ini, sebelum adanya kita. Jadi sebelum adanya kita nih sudah ditentukan oleh Allah Ta'ala kita berataan. Belum adanya kita, misalnya kita ditentukan sugih misalnya. Dan sugih itu belum ada kita sudah ditentukan oleh Allah Ta'ala sugih. Bukan kita sugih itu karena kita berusaha. Bukan sugih itu karena kita beisi tuku, beisi walit, beisi usaha. Kada. Sudah ditentukan oleh Allah. Nah, jadi itu kita memahami. Oh, miskin kita sudah ditentukan oleh Allah. Dan Allah Ta'ala itu menentukan kita ini sudah diketahuinya nang tadahulu, nang akan datang, dan wayah ini diketahui oleh Allah. Kita pang, kita kada tahu. Kecuali urang-urang nang diberitahu oleh Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahu. Mun kita kada tahu, isuk kada tahu kita. Apa ketentuan Allah Ta'ala itu? Apa nang ditentukan oleh Allah terjadilah lawan kita. Bisa ditentukannya oleh Tuhan hirang, hirang tu pang kita. Mun ditentukan Tuhan putih, putih tu pang. Pasti terjadi. Nah, kalau pang misalnya lah, mustahil Allah Ta'ala itu di dalam kitab yang lain tergagahi. Artinya, di saat kita berdoa, berdoa kita nih, "Ya Allah, ya Rabbi, mudahan ulun ni sugih." Berdoa misal. Lalu kita ini sugih. Nah, berdoa nih. Berdoa sugih, banyak harta, awak sehat. Lalu kita sugih dan sehat bukan karena doa kita. Tuh. Kenapa? Karena doanya ini tadi. Ketentuan Allah Ta'ala itu sudah sebelum adanya kita. Dan kita berdoa ini hanyar haja. Nah, jadi kalau kita berdoa, mudahan sugih misalnya, lalu kita nih sugih, itu kada sama sekali kekuatan doa kita. Dan itu memang sudah dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Nah, nang kita bujurakan nih, mbah nu kita baya badoa, hari ini badoa sugih, isuk mandulang dapat satangah on. Ujar pian, hibat doaku. Nah, lantas salah kita. Berarti doa kita bisa mempengaruhi Tuhan. Nah, sedangkan Allah Ta'ala kada dipengaruhi oleh usaha dan ikhtiar kita. Ketentuannya sugih, sugih tu pang. Kalau pang lantaran doa kita, kada. Nah, kada ada sedikit-dikit doa kita mempengaruhi Allah. Supaya kita jangan mengaku doa kita nih harat. Misal sugih nih misal. Atau misalnya pulang kita garing, kita nih garing. Ngaran ditakdirkan Tuhan garing. Nya asalnya qada tu kada tahu, lalu terjadi, berlaku kudrat Tuhan, lalu kita garing, dikehendakinya garing nih. Berdoa kita nih, berdoa, "Ya Allah, ya Rabbi, mudahan ulun sigar." Naguk ai ubat, sigar, ujar pian, harat jua doaku nih jar. Nah, doa kita ini kada mempengaruhi tentang Tuhan menyegarakan kita. Kalau pang lantaran kita berdoa, Tuhan bakal ai menyegarakan, kada sama sekali. Kenapa? Sigar itu sudah ditentukan masanya oleh Allah Ta'ala. Doa kita hadar haja. Nah, jadi mun kaya itu jar, kada usah badoa ai. Nah, pulang nih. Napang sudah Tuhan jua manantuakan, mun sigar-sigar ai, mun sugih-sugih ai, kada usah bausaha. Amun kita maninggal usaha, maninggal doa, itu ngarannya kita kada maasi disuruh Tuhan. Sadangkan Tuhan manyuruh kita bausaha. Mun kita garing, managuk ubat, badoa. Mun kita pina kada tapi baduit, bausaha. Apakah usaha kita dan mauntal ubat tu mampangaruhi Tuhan? Kada. Cuma kita disuruh bausaha. Jangan kada bausaha. Amun kita kada bausaha, pokoknya jar bausaha kah kada kah, mun Tuhan dasar manyugihakan, sugih ai aku. Biar kada bausaha, balingkung di rumah, di dalam kalambu, kalu pina ditahlilakan bini. Dikira bini mati, napa kada sing garakan. Jar bini ini kada sing gawian, baik bawa ditahlilakan atau ditalakinakan. Napa kada sing gawian, bagawi disuruh. Bagawi tu pastilah dapat duit? Kada pasti jua. Cuma disuruh Tuhan. Amun sudah kita mangarti bahwa bagawi itu disuruh Allah, bausaha itu disuruh Allah, mun kita garing managuk ubat itu disuruh Allah, kita gawi suruhan Allah tu, kita manggawi suruhan Allah tu nilainya pahala sudah. Balum sigar lagi. Jadi mun urang ada bapandangar talinga nih, balum bahasil, sudah bahasil. Di mana hasilnya? Sigar kada sigar, manuruti suruhan Tuhan, maasi. Walaupun ubat itu kada mambari bakas. Nah, jadi kita baubat. Mun garing, basuntik kah, baubat kah. Mun tasalihu, datangi ai ka tukang urut. Jangan nang tasalihu diliatakan. Bisa ai Tuhan yang menyembuhakan. Nya nang menyembuhakan ni Tuhan jua, kada tukang urut kada. Bujur ai. Cuma baurut disuruh Tuhan, baurut ja Tuhan. Mun kita kada baurut pang, mun kita kada baurut, kada maasi disuruh Tuhan ngarannya. Urang kada maasi disuruh Allah, berarti inya maksiat. Badusa inya. Nah, baik bapahala kalu pada badusa. Kalu pang babisa ai Tuhan yang manyambuhakan biar kada diurut ja. Hakun kah badusa? Mana maarit sakit, urut. Datangi tukang urut, diurutakan paurutan, waras tasalihu tadi. Nah, urang nang sudah balajar sifat 20, urang ini malihat sudah mata hatinya nang manyambuhakan tu Allah, bukan tukang urut. Cuma jangan pulang mantang-mantang nang manyambuhakan ni Allah, lalu kada maharagai lawan tukang urut. Napa kada maharagai? Kada maupah. Pian ni kada usah diupah gin jar. Nya Tuhan jua manyambuhakan, kada pian jua. Nah, jar tukang urut model saikung ini. Haragai, barii duit, tarima kasih mang lah. Itu nang bujur. Ai, kanapa jadi mambarii? Tuhan jua manyuruh. Ujar Tuhan, amun ikam handak batarima kasih lawan diaku, tarima kasihi makhluk dahulu. Tahu ai makhluk tu la haula wala quwata paurutan tu. Tahu ai ubat tu la haula wala quwata. Cuma disuruh Tuhan jua batarima kasih, barii duit tukang urut, nukar ubat. Tu tarima kasih. Tahu nah, ujar Allah, mun ikam sudah batarima kasih lawan makhlukku, berarti ikam sudah batarima kasih lawan diaku. Karena kita mangarti sudah, nang mawarasakan tu Allah. Jangan kada diharagai, maurutakan batangah malaman tapaluh, kawan nah maurutakan, bawaras, masih lagi. Terima kasih aja, nyuruh bulik. Ai, napa aja tukang urut? Lakasnya bulik. Tukang urut ni ngalih jua ungkusnya balum, ngalih jua suara. Pina lakas ja bulik. Kada ja, situ la haula wala quwata jua, aku la haula wala quwata jua. Sama pina kita kada badaya, jadi aku terima kasih lawan Tuhan jua. Nah, nang kaya ini, ini tapakai tauhid iblis ngarannya. Di mana tauhid? Iblis tu batauhid, oh, batauhid. Di surga, waktu iblis disuruh oleh Allah sujud lawan Nabi Adam, inya kada mau. Ujarnya napa sujud lawan makhluk ni jua. Aku makhluk, ini makhluk. Ulun Tuhan ai sujud lawan pian aja. Ulun terima kasih lawan pian aja. Kada maasi disuruh, iblis tadi takaluar dari surga. Betauhid, betauhid inya tahu lawan Tuhan. Tapi kada maasi disuruh, sama kita sumbahyang. Ada urang bapandir, sambahyang tu kada mamasukan ka surga jua. Bujur. Jadi kada bisa sambahyangan kita ni, mun Tuhan manakdirakan. Andika tahu kah takdir tu? Nang tulisan tu andika tu di surga tahu kada? Kada tahu. Kamu kada tahu, begawi ha sambahyang. Sambahyang itu kada masuk ka surga, bujur ai. Cuma bila ikam kada sambahyang, kada maasi disuruh, itu pang kananya. Kalau ya ada kajian kena, ya apa sambahyang? Sambahyang tu buhannya aja kada masuk ka surga. Oh, punya nahap ha. Iih, baik bagana, sasuai lawan liur, dasar pangulir jua barangan nang kaya ngini. Sambahyang itu disuruh Tuhan. Pastilah ka surga? Kada pasti jua. Napa kita manggawi? Tuhan manyuruh gawi. Bila kita manggawi suruhan Tuhan, diberi Tuhan pahala. Bila kada sambahyang, badusa, kada maasi disuruh tadi pang. Pastilah surga? Kada pasti jua. Nah, cuma ada ciri. Urang nang ditakdirkan oleh Allah, diputuskan oleh Allah, urang nang beruntung, dimudahakan Allah Ta'ala ka jalan nang bujur. Mudah katuju manggawi sumbahyang, katuju manuntut ilmu, katuju. Tu ada ciri sudah bahwa urang ini dikahandaki oleh Allah Ta'ala dalam kebaikan. Ni kulir, mangaji kulir, sambahyang kulir, samunyaannya kulir, bagawi kulir ha pulang, turui sama sakali. Ya, nang bini tu kasihan bubudrik mauntal saban hari, budrik ha. Mangaji kada, sambahyang kada, tamat. Bagawi kada jua. Bah. Ih, cuma kadada lagi pang guruan dia, insyaallah mun belajar sifat 20 ni lah, kada sembahyang jua, dasar mukul manusianya. Ih, disuruh Tuhan. Tuhan menyuruh kada maasi. Kita tukarakan, ya kalo, nak ya, tukarakan rokok. Dah kun. Bah, dasar macal nih, jar. Suara tuh. Ada nang saikung, "Nak, tolong rokok." "Inggih, Bah ai." Imbah datang rokoknya, "Napa lagi pian suruh?" jarnya. Ah, pintar aja. Nah, artinya memudahkan paham tuh. Apapun yang sudah ditentukan oleh Allah Ta'ala lawan kita, itu pasti terjadi. Jadi ada ulama-ulama fikih mamadahakan, nang kita mangerti bahwa dikahandaki oleh Allah Ta'ala lawan kita atau diputusakannya, ditentukannya lawan kita ini, itu sudah diketahui oleh Allah Ta'ala. Baik pun nang akan datang, nang sudah terjadi, nang wahini, Allah Ta'ala tu tahu lawan kita. Dan apapun nang diputusakan lawan kita, pasti sampai lawan kita. Misalnya, anu, kita ni ditakdirakan guru andia, anu, kurma di Makkah tu sampai wadah kita. Ada tu kena urang umrah maatari kita, babagi kurma, padahal di Makkah sana, kita di Pangambang sini ya bagana. Aja mambari pian. Ditakdirakan Tuhan, pasti sampai. Amunnya dasar ciri kadada di kita, jangan hiran. Biar di higa awak urang babagi kurma, tang pina kada ingat. Jadi mun urang sudah bisa mangarti sifat Allah Ta'ala, katantuan Allah Ta'ala tu, kada dikiau urang di higa rumah urang baaruhan, baranai ya. Artinya memang sudah katantuannya kaya ini kalo. Baranai ya, jangan, kada maingat di higa rumah kada bakiauan. Kada baakal, mudahan kabakaran jar. Ha, nang kalo salah-salah tu, anu kada bagus tu. Anu kada ingat, kada ingat nih kajian iradah, kahandak Tuhan tu kada ingat. Jadi mun kita misalnya urang babagi nah, babagi jakat nah, jar ikam, tatinggal saurang, mimang kadada cirinya. Kada usah ribut kita, inilah nang terbaik untuk kita. Kada usah. Ya kada paham lalu. Di higa kawan kitik-kitik, titikan liur kada manjulungi, maka amplop setengah juta guran dia. Taliung. Kanapa kamu ini taliung? Tu kan tahu jua. Inya saurang nang mambagi kada mangarti. Sudah, mang, mang, jar nang anak. Anu, bah, bah, jar. Julak tu dijulungi lah. Astagfirullah jar. Nang ngaran takdir tu mata dudi, julungi ja biasa. Nah, kakanakan tadi basuara. Jadi mun kita paham mangarti kahandak Allah Ta'ala, kita insya Allah sabar. Sabar kita. Kada dijulungi Tuhan kina nikmat syukur. Kita ni saban hari batamuan ampat macam. Mulai tabuka mata sampai guring baisa, batamuan kita ampat parkara. Nang dikahandaki ulih Tuhan lawan di diri kita ni batamuan. Satu, nang pasti batamuan lawan kita adalah kita mandapat nikmat. Saban hari ni diberi Tuhan nikmat, bisa nikmat itu berbentuk duit, bisa nikmat itu berbentuk sehat, bisa nikmat itu berbentuk pangkat, bisa nikmat itu bamacam-macam, habar bagus. Saban hari ni kita temui nikmat itu. Apabila nikmat itu di wadah kita ada, lalu kita belajar menyukuri. Termasuk kita mengaji hari ini, kita diberi Tuhan sehat, menuntut ilmu, kita sudah menyukuri umur kita. Nah, yang kedua, setiap hari kita batamuan lawan bala dan musibah. Setiap hari gurian dia ada nang kada nyaman. Saban hari itu ada tatamu nang kada nyaman. Ih, anak lah bagulung-gulung manangis. Ada nang minta tangsaakan HP lah. Babudrik abahnya nah, montal budrik kesian. Nasib kaya ini, pina tanang sudah santai baruku nah, anu, kopi sacangkir, rokok sabilah. Bah, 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 tukaran HP baik. Biar kita tukaran pun bagulung nah. Nah, yang musibah ini jeneng abahnya. Saban hari nikmat musibah itu saban hari. Amun datang musibah pang lawan kita, garing kah misalnya, kita wajib menerima dengan sabar. Nang ketiga, saban hari kadang-kadang kita berbuat taat lawan Tuhan. Saban hari nih sumbahyang rajin, lima waktu, wah, rajin sumbahyang, tasbih, apalagi amun bulan Rajab nih, Subhanal Hayyil Qayyum 100 kali, isuk balik pulang. Nah, kita amalakan jua kan sudah. Mun bisa kada ingat maamalakan nih, Rajab nih diamalakan. Barang nah. Diamalakan. Nang hari ini 10 lah. Nah, Subhanallahil Hayyil Qayyum. Subhanallahil Hayyil Qayyum 100 kali sehari. Astagfirullah, jangan kada tabaca. Mun kada tabaca, ayo bacari waktu bakurinah. 1000 kali. Iya, kayaknya isuk balik pulang. 11 sampai 20 kena amalannya, 60 kita hidup di bulan Rajab. Napa amalannya? Subhanallahil ahadis samad. Baalun haja manyambat. Subhanallahil ahadis samad, subhanal ahadis samad, subhanallahil ahadis samad. Kina mun kalajuan tasambat Haji Samad. Subhanallah Haji Samad, subhanallah Haji Samad. Pas ujungnya subhanallah Haji Samad, Haji Samad. Nah, Haji Samad fotokopi. Mun kalajuan baalun aja, ayo baamal jangan bacapat, santai aja. Subhanallah Ahadis Samad sampai aja tuh 100. Jangan subhanallah Haji Samad, subhanallah Haji Samad, subhanallah Haji Samad. Pas atau ke selanjutnya Haji Samad tadi. Ya bahari, bahari jar kakanakan disuruh. Bahari tu bujuran kau kada tasangkum jua pang. Anu kuitan aja mamarinain minta tukarakan sulfadiazin. Ada kalo bahari tu kan ubat sulfadiazin. Ada kah marina? Ada lah. Ah, ada nih, ulun kada manyangkumi jua ni kisah. Nak, tukarakan nak ai ubat sulfadiazin. Gih, nah anak nih kan ngaran di jalan, sulfadiazin, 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 sampai ka warung, salupa Haji Yasin, salupa Haji Yasin. Nah, napa? Mang jar, adakah bajual salupa Haji Yasin? Nangapa jar sidin salupa? Kada ada salupa Haji Yasin, kacapat manyambat di jalan tadi. Sulfadiazin, pas salupa Haji Yasin, salupa Haji Yasin. Kada tatamu ubat. Iya, tadi baalun aja, baalun. Sama kita bajikir kaitu jua. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan dia, la ilaha il, la il, la il. Bingung, kacapatan. La ilaha il, la, la il. Apa tanya? La il, la il, la. Nah, tayau ya nah. Ada jua. La ilaha illallah. Bagus sudah. Soalnya la ilaha illallah, la ilaha. Napa aja la ilaha aku nih ya. Tabuat la ilaha pulang, baalun aja. Biar sedikit tapi rapi susunannya. Kita beribadah tuh santai aja. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan jua alun banar. La ilaha illallah, la ilaha. Bah, jadi tarawih. Hari ini aja tarawih lagi di sini, isuk ke masjid aja pulang aja. Nah, kaalunan pulang, ya kita wahini talalu alun manggarunum jua makmum, talalu capat, bukan pulang rantas. Itu tarawih ini bulan puasa. Ii, banu imam marinai mancari nang capat. Tahuan di sini lah, di wadah kami gitu pang. Siapa imamnya? Ibu-ibu pang, rajin ibu-ibu nih. Siapa imamnya? Jar. Baik dilihati Guru Andi. Salamat dong. Maka imam ini bisa jua manggaratak dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi makmum, ujar nang makmum, mantap imamnya aja. Bayu membaca ayat Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Astagfirullah. Ah, bisa manggarataknya sakalinya. Wal Qur'anil Hakim. Allahu Akbar. Kan terjebak di belakang. Tapi kada ada pang Guru Andi menjebak itu, ya Allah. Membaca Yasin itu kan sudah manggarunum makmum. Hapus ini bisa nih. Kira-kira imbah dua rakaat bisa turun berukuh aja di pelatarannya nah. Menunggu witir aja lagi ini nih. Balik kita. Jadi apa yang ditentukan oleh Allah Ta'ala pasti sampai lawan kita. Dan Allah Ta'ala menyampaikan ketentuannya, diulahkan Tuhan jua sababnya. Bisa rajaki nang jauh datang di Palangkaraya, Guru Andi. Wadai, segala wadai, duit datang di Palangkaraya, pacucuan mengirimi. Ada nang bulikan, haulan tadi misalnya, ada sababnya dan itu pasti sampai. Nah, dan apapun yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala lawan kita, kada mau tapahurup. Kada bisa tapahurup. Kalau pang Guru Andi tukang caramah, hatib lawan bilal di masigit. Baik maungkai si hatib ke rumah ampuk tapahurup saku jar. Kada mau tapahurup. Memang dasar di kita, di kita jua. Mun dasar di urang, di urang jua. Ya kada mau tapahurup Tuhan tu. Saku ja tapahurup, napa aku ni pina susah batarus, bagawi tilasan kada bakaringan, itu pang sudah katantuannya. Ada yang itu ja pina santai ja bagawi, tapi pina baduit ha, cucuk ai pamalar ja urangnya. Pulang, iwak karing tauman tahan 2-3 bulan, imbah manjarang banyu marandam wara nah. Kapala tauman Guru Andi ai. Imbah pina manggurak, angkatnya kapala tauman, kuahnya haja dipalar. Uma. Jar nang laki nasib tababini kaya ini. Ini duit tu kada hakun bauna lalu. Kada hakun. Jadi kapala tauman tu setengah bulan kada habis. Napa? Banyunya wara direndam pakai jangkar tu nah. Cek, rendam. Manggurak, angkat pulang, kuahakan. Mun ada nang kaya ini Guru Andi ai, nasib kita. Kada ada kalu lah. Iih, hakun dipalak-palak, kada ja. Ujar nang bini, tambah lagi anum ni kita mangumpulakan. Pas sudah tuha, pamantan pulang hibak, napa lagi nang dimakan? Banyak kaya duit, bujur ai duit banyak. Durian kada kawa hantup lagi. Ha, apalagi anum ni jua handak manggas, ancap durian tu lima bigi kada kui hantam. Mun sudah tuha ni hantam lima bigi. Tadahulu kita rabah pada duriannya nang rabah. Percaya ja nang tuha-tuha ni. Makan daging ancap lagi anum. Mun sudah tuha ni makan daging. Giginya sudah rapaian tadahulu. Lawan pulang jar duktur, pian jangan makan daging lah, bila pian makan daging sampaian boleh, nah percaya. Ah, ada ja, asa pina kuat jua tauhid. Dasar ja pokoknya nang manggaringakan ini Tuhan jua. Cak, baik makan daging, baik meninggal sampai baulai. Ai, tuha sudah. Kanapa yo jadi ada pamantang tu? Kita nang tuha-tuha ni, anu sudah katuhukan banyak jua makan. Iya, mun kita kada pamantang, kasihan nang tadudi. Ih, durian kada kawa banyak, kuini sahiris saja, handak sabalah. Iya jua. Wah, ini panyakit macam-macam nang kita anu mana Guru Andi ai sudah punya baulai jua. Iyalah Guru Andi. Pian kuini tahan ai lah. Hah? Asa jangan hampalam kuini aja Guru Andi. Dipancuk karukupan. Bamalam kalau nini tarusakan saurang. Tarusakan lagi ini. Jadi apapun yang ditentukan oleh Allah Ta'ala pasti sampai lawan kita dan kada pernah tapahurut. Kalau pang kita ni guru ai, dasar cirinya kawin lawan Rano Karno, takawin. Lain Rano Karno di Jakarta pang, Rano Karno di kampung kita jua. Inya tuh sudah ketentuan Tuhan, sudah kada kawa diubah. Nah, kada kawa. Nah, jadi sudah ketentuan Allah Ta'ala ni kada kawa diubah, lalu apapun yang dijulung oleh Allah Ta'ala, baik pun kita sugih, ataupun kita miskin, ataupun kita sihat, ataupun kita garing, kita belajar bersabar dan menyukuri. Itu akhlak. Kita diberi Tuhan sugih, banyak baharta. Dilajari urang Tuhan jua adabnya. Nangapa adabnya? Kita banyak baharta, baadab lawan harta. Napa adabnya? Pamurah. Katuju bababari. Lihat, kita ke Sakumpul tadi, rest area. Hibak di mana-mana. Itu urang manyukuri nang banyak baduit. Kita nang kada baduit, kita pulang mamakani akan. Mun inya banyak pulang, siapa kada mamakani, kenapa jua? Jadi kita guru ai tugas nang kada baduit umpat makan barang. Ya nang, terima kasih mang lah, handak lagi pian jar. Nah, itu urang manyukuri, belajar menyukuri di dalam harta tadi, cara adabnya pemurah baisi harta. Mun kita miskin pang, kaya apa adabnya? Mun dibari Tuhan miskin, pina pas-pasan hidup, bagawi sudah jua. Napa? So, belajar besabar. Kaya apa caranya besabar kita miskin nih? Caranya pandang urang nang hidup di bawah kita. Kita rumah pina titikan, ada ja titikan manyiwa pulang. Hah? Kita manyiwa, ada jua kasih manyiwa ni di bawah jambatan. Tawingnya kutak. Jadi kita nih supaya kawa besabar, caranya pandanglah urang nang di bawah kita. Kita garing guru ai, sakit parut, ada jua urang sabukuan, kapala sakit, parut sakit, sampai bakamih sakit. Nah, jadi syukur. Jadi mun malihat, ya jauh abah guru bahari di sidin. Mun kita di pina panggaringan, bajalan ai ka rumah sakit mailangi. Baik dilihat di rumah sakit, banyak parah pada saurang. Iya, nang bulik di rumah sakit tu kada basuntik, kada. Himung banyak saja sakit pada saurang. Atau misalnya, bacaramin, pina kada pambungasnya di pangambang saurang nih. Ini pina kada bungas nih, sadang sudah ba-make up, bapupur, pina kada bungas jua. Rancaki bajalan ka kabun binatang. Wah, ai, wari bukantan di situ, bungas saurang. Bukantan kada kawa bakacamata. Saurang nah pasang kacamata. Bah, kacamata Syahrini ha pulang. Wih, lalu memasang ai anu status. Wih, saurang di kabun binatang di Surabaya. Wih, padahal imbah Surabaya bulik malu jua kapala, duit banyak habis. Jalan bersyukur tuh pandanglah nang di bawah pada kita. Kawa tuh bersyukur. Amun kita diberi Tuhan pang nikmat taat, rajin sumbahyang, rajin baibadah, rajin basadakah, napa adabnya? Adabnya pandang ini adalah kebaikan Allah. Jangan memandang kebaikan saurang. Bila memandang kebaikan saurang, kaina bisa sumbung kita, bisa agak kita, bisa merasa baik kaina, maka merasa agak, merasa baik itu dibuangi. Kita kawa sumbahyang, kawa baudu, kawa basadakah, kawa bajikir, adab akhlaknya lawan Allah, pandang ini kebaikan Allah. Kebaikan nang kugawi ini kada sedikit-dikit menunjuk kebaikanku, ini kebaikan Allah. Jadi mun sudah amal ibadah kita tu kebaikan Allah, kada usah bakuya-kuya di urang. Biar sumbahyang, biar baamal, baranai ja. Kada usah nang, tahulah, malam tadi aku batahajud kam. Ikat urang batakun kada. Malam tadi aku batahajud badoa ikam, baya guring tamimpi aku. Batamu guru Andi ikam basalaman, misal. Kada usah, kada usah. Ayu ja gawi sumbahyang, gawi puasa, gawi baamal, basadakah. Jangan merasa itu kebaikan diri kita. Kadang-kadang kita dahulu ya, kalau bila sumbahyang asa baik sudah kita, bila basadakah asa baik, bila baamal pina rajin asa baik, buangilah semua itu. Itu kadada menunjuk kebaikan diri kita. Itu adalah menunjuk anugerah nikmat dari Allah. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apapun nikmat kebaikan nang ada tumbuh di awak ikam dijulungi Tuhan, itu adalah kebaikan Allah. Bagamat ai, membujurakan hati itu bagamat. Kada langsung pang kita, lawas tagaduh guru andi ai. Nang baagak rasa baik tu lawas. Maginya ada kawan mamuji pulang, pian ya wahini penyembahyang lah jar. Atau di dalam rumah anak hiran, bah mangaji sifat 20 penyembahyang, ai abah tu penyembahyang wahini jar. Nah, ai itu diujinya. Nah, di saat urang mamadahkan kita urang baik, rajin basadakah, urang rajin penyembahyang, urang rajin menuntut ilmu, hati kita jangan merasa bangga. Kanapa? Karena nang tumbuh di awak kita kebaikan itu adalah semata-mata kebaikan Allah, bukan menunjuk kebaikan kita. Jadi kita santai ya. Atau misalnya pulang, kita rajin sumbahyang, kita rajin sumbahyang, baamal, basadakah, sakalinya ada nang manyambati. Oh, di sumbahyang tu riya banar ai. Bah, basadakah tu minta agak banar ai. Baranai. Jangan tapancing. Mun inya manyambat kaitu, baranai ha. Jangan, bah, mana ikam tahu nyambat jaku riya, bungulnya ikam ini. Aku ni ikhlas, balawanan ngarannya. Berarti kita masih ada rasa baik. Mun kita malawani urang mahina kita, kita lawani guru andi ai. Berarti kita berarti ada marasa baik. Mun kita di dasar kada baik aslinya, dasar kada kawa apa-apa, la haula wala quwata, sambat urang kada apa-apa ai. Memang itu dasar ampun saurang. Nah, jadi urang manyambat ampun saurang tu pas haja. Amun kita manyahuti, tu ja sambahyang tu baagak banar ai, tu mangaji tu bakuyuh banar ai jar. Iih, kita sahuti, mana ikam tahu jar, hati di dalam hati. Napa ikam manyambat jaku riya, aku ni ikhlas. Berarti kita manyahuti ada kita rasa baik ngarannya. Mun kita baranai, itu nang bujur ngarannya. Nah, kita ini mangaji sifat 20 ini mambujurakan hati kita. Supaya di saat kita ini dicala urang, dicaci maki urang, tahan. Jangan malawani, walaupun urang manyambat itu kada bujur. Nah, jadi kita nih, banu, anu, ada apa ngarannya? Ada rasa bagus tuh ada. Nah, belajar ai dibuangi bagamat, apalagi kita nang sudah tuha-tuha ini. Mun kada dibuangi ini nah, maka parak banar pemberangkatan pesawat nih marina ai. Ih, belajar mambagusi hati nih panting banar kita nang tuha-tuha nih. Soalnya hati kita ini nang dipandang oleh Allah Ta'ala adalah hati kita. Tuhan kada memandang bulangnya, Tuhan kada memandang gamisnya, nang dipandang Allah hati kita. Bila hati kita bagus, biar biasa ha pakaiannya. Itu ja Tuhan nang bagus. Napa bagusnya? Memandang bahwa diri kita ini hina salama-lamanya. Mulai di sini sampai ke akhirat kita ni kadada mulianya. Nah, maka kita ni rancak banulah, maginya dihurmati urang, maginya tatuha. Bah, ini baratnya nih maubah ini nah. Cuma mun bausaha, insya Allah dijulung urang ai. Jangan dirasakan ciri malawan barang, walaupun belum dapat lagi. Misalnya, kita ni banu dipuji urang asa suka sudah masih ada. Asa suka, cuma kada bagus aja suka nih. Cuma kada kawa ampih lagi, cuma ada melawan. Belajar bahwa rasa bagus tu dibuangi, cuma masih ada aja lagi rasa bagus nih, ada aja lagi. Amun mati pang, mati kita kada sawat salasai, masih ada menjawab, inggih Tuhan ai, ulun belajar sudah memberesi hati, cuma belum beresi, ada jawabannya. Malawan tu ada. Amun kita kada belajar, napa nang dilawan? Artinya usaha kita tu sudah ada. Sama sifat 20, belajar kita mengerti Allah. Kita ni belajar memahami apa nang dijulungi oleh Allah, samunyaannya baik. Nah, ini nang alih banar nih. Urang-urang wali Allah Ta'ala itu, apapun nang dijulung oleh Allah Ta'ala, nang dikahandakinya lawan saurang, samunyaannya baik. Uma kaya apa ngini lah. Amun dijulungi urang nang kada bagus, ya itu baik jua. Kawa inya maaplikasi itu nah, kawa. Apa ujar urang-urang wali-wali Allah Ta'ala, urang-urang nang sudah makrifat lawan Allah, la yuridu bika illa khaira. Allah Ta'ala itu kada menghendaki lawan engkau itu kecuali baik. Ditakdirakannya urang sugih, belajar bersyukur baik. Belajar bapamurah, belajar basadakah, mengganang kuitan. Nah, barang kan sambahyang hadiah kah, bawa ke panih, isan abah ulun, isan mama ulun, mangganang sidin. Soalnya kada usah sidin batinggal balukar, tanah, duit, kada usah. Awak saikungannya pun sidin. Apalagi sidin batinggalan harta saling banyakan, bamiliar. Maginya ini nang kada diganang kuitan, kasihan banar ini nah. Kalau parlu kena urang bami'rajan kah, nah, sajuta. Banyak kah, isan abah ulun yang lain, duit ulun lain. Apalagi bapaninggalan, nang kada bapaninggalan lagi urang di awak saikungannya pun sidin. Kita berhasil jadi urang sugih, sukses bacaannya. Bukan kita sukses, nang sukses tu abah kita. Cuma kita marasa kita lalu wae. Iih, kuitan baungut, kasihan nah. Ih, kada tahirani. Nah, ini nih. Jadi kita ngini belajar, belajar menyukuri, belajar. Amun diberi Tuhan apa, kada bagus pang. Misalnya kita tergelincir berbuat maksiat, kaya apa baiknya? Baancap batubat, itu baik. Ada nang barandam tuh urang dia. Jadi kejahatan itu bisa baik balakas batubat, balakas baampih. Baik, urang batubat itu dikasihi Allah, kadada pang kita barataan ini nang kada badusanya, kadada. Nang seurang badusa, nang bermaksiat, kaya apa baik? Bertaubat. Urang nang maksiat bertaubat itu, innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Ta'ala mencintai orang yang bertaubat. Arti bertaubat, manyasal nang manggawi kajahatan bahari. Nah, disayangi Tuhan. Padahal kajahatan ini kada sedikit urang nang maksiat bisa menjadi baik. Banyak, kada langsung baik tuh. Banyak maksiat, sekalinya baik. Kada bisa jua urang yang berbuat taat bisa jadi maksiat. Contohnya, Sa'labah bahari, Barsisa Al-Abid. Barsisa Al-Abid itu muridnya haja bisi tarabang. Tapi akhirnya mati kafir. Heh, bagus sudah teh. Jadi kita-kita ini kaya apa nah supaya selamat? Tidak lain setiap hari berdoa lawan Allah, mudahan kita disalamatakan. Kada banyak permintaan kita lawan Allah Ta'ala tuh, mudahan dunia salamat, akhirat salamat. Kada harus sugih, kada harus pangkat tinggi. Amunnya urang itu salamat, itulah urang nang kaya. Jadi kita berdoa nih, bahanu kita nih lagi dahulu bulan dia, bila sugih bagus ya. Ya nang doa nih sugih aja. Padahal belum tentu jua bagus sugih itu. Banyak bahar itu belum tentu jua. Apabila kita berpikiran lah, berpikir kita nih nah, sugih itu bagus, miskin itu kada bagus, maka kita terjebak dalam tipu daya setan sudah. Maka rancak nih, ngalih banar guru nih. Ayu ja, takuni ja acilan di luar tuh. Bagus sugih kah, bagus miskin kah? Pasti jawabannya bagus sugih. Apabila kita memadahkan bagus sugih pada miskin, maka kita terjebak. Kenapa terjebaknya? Karena sugih ini bagus, miskin ini kada bagus, lalu kada hakun miskin. Amun dijulung Tuhan, ditakdirakan Tuhan miskin pang, maka kada bagus hati kita, lalu kada nyaman. Nang dikhawatirakan ini, karena kita berpendapat sugih itu bagus, miskin nang kada bagus, di saat kita mati, nah, maka mati ini dia tuh miskin. Maka kada katuju. Bahual kada lawan Izrail, bahual kada lawan Allah Ta'ala. Di saat mati ini tuh nang sadih banar kita. Kenapa? Karena lagi hidup miskin itu kada bagus. Datang mati, mati ini dia tuh miskin. Ayo ada. Nah, apalagi pada miskin pada mati. Miskin-miskin di sini masih aja babaju lagi, ya Allah. Kawa barukuk, biar rukuk murah. Tapi kalau mati, menjapai rukuk aja kada kawa. Habis miskin sudah, maka miskin kada katuju. Nah, jangan terjebak kita. Apa nang bujurnya? Mun diberi Tuhan banyak baharta, syukuri. Mun diberi Tuhan susah, bersabar. Semunyaannya baik, nitu nang kita pelajari nih. Jangan baik sugih pada miskin, Baik sihat pada garing. Garing kah sihat kah bagus saja. Bilanya sugih bersyukur bagus. Bilanya miskin bersabar bagus. Bilanya sihat bersyukur bagus. Bilanya garing bersabar bagus. Kadang-kadang garing ni nah membawa berkah. Soalnya bila kada garing meruncak manusianya. Ya digaringakan Tuhan tu. Bilanya kada garing habis. Jukung kuitan jualnya, tanah bahumaan ukur jualnya, kada tahu urusan bila kada menukarakan HP, hamburnya di rumah, bilang garing, napa jar kuitan, alhamdulillah garing, ampih ambuk ya, bagus garing, bisa digaringakan atau kita digaringakan tu supaya kita sadar bahwa garing ini melajari perpisahan lawan dunia. Ya kita tuha ni dilajari Tuhan tarus nih, makan kada nyaman marina ai, guring kada nyaman lagi, sadang ai kandal tilam, ada jua sadikit dan dua jari tapi tagulung asa kaya babangkih. Nang tuha-tuha tuh kada kawa sakit lah, guring bamacam-macam sudah dilajari Tuhan. Kanapa jadi kaya itu? Mimang sudah dipadahakan Tuhan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Siapa nang diberi Tuhan panjang umur, sasar bakurang, panglihatan bakurang, pandangaran bakurang. Samakin panjang umur nih, samakin tuha kita, pandangaran bakurang, maangkat barang tanaga bakurang, panglihatan bakurang, ingatan bakurang jua. Lawan bini gin bakurang jua. Kada kawa tapi tagatuk lagi lawan umanya, kasana pang nini jar. Ai, kasana pang kai jar. Ada pun lagi imbah kawin, oh ma, turuan di saban malam ulun ya. Ih, nang tinggi jauh-jauh gin kada kakan. Coba sudah tuha nang kaya ini. Hah, batatingauan lagi. Nah, batingauan sudah cukup ai sudah. Saikung barada, saikung marinih. Tuhaan sudah. Nah, siapa lagi kita sudah tuha ini, kita banyak-banyak maingatakan nikmat Allah. Semunyaannya nang dijulung oleh Allah baik lawan kita. Ini nang kita latih. Walaupun nafsu kita kada hakun. Nya nafsu kita ni kada hakun. Nang ngaran nafsu kita ini bila dipuji urang suka hati, nah suka tu nafsu tu. Bila dihina urang, dihapak urang sangit, nah tu berarti tu nafsu tu. Nang hati nang hidup, hati nang bujur, dipuji urang kada himung. Kanapa? Ujarnya nang dipuji tu ampunnya aku kada. Kada layak. Di saat urang mamuji, kada marasa saurang nang tarpuji. Nah, di saat urang mahina kita pang, dasar bujur janya aku dihina. Jadi kada balawanan. Insya Allah mun kita banyak memahami dan mengerti sifat 20 ini, insya Allah di rumah tangga gin bahagia. Napa bahagianya? Si laki menganggap bini baik pada aku. Nah, laki nih baik bini pada aku. Di mana sisi baiknya? Oh, kasihan umanya, mana batianan. Huh, babaranak manyusuhi anak. Ya kalo, mana bamasak, mana batatapas. Ujar bini pulang, baik abahnya. Di mana baiknya? Inya nang bagawi. Ka pahumaan, mancari duit. Ha, maka nukarakan jilbab, nukarakan baju. Ya kalo Gurandi, maaf Gurandi lah. Ayo Gurandi kita sampai ya kita. Jadi mun di rumah tangga tu ujar nang bini baik laki, ujar laki baik bini, urang itu insya Allah dalam rumah tangganya laksana surga. Kadada bahualnya. Sama pada mahormati, nang bini mahormati lawan laki, laki pang bagawi. Makasihan abahnya, bila pina singkal maurutiakan, wah nyamannya. Laki tu diurutiakan, bini alhamdulillah paurutan kam. Biar dijapai jadi kacak-kacaknya kaya itu nah. Ih, kaya apa ja leh? Hai. Kita ni lah kada suah diuruti bini, diuruti bini, uma, asa dituruni Lailatul Qadar. Ih, imbah mangaji sifat 20, umanya mangaji jua, abahnya sakit kajang. Jadi nang laki, banar Haji Amit tadi sapa jar. Ah, berenda aja kuya ampihnya maurut. Ah, mbah nu bini jua, abahnya balakang aku pina sakit, urutiakan pang. Uruti jua laki, jangan merasa randah diri, uruti di mana namanya tuh. Nah, bila katuhaannya baurutan bagantian, paculakan kutang aja. Nah, sarukoi lagi isuk mandian pulang. Kada apa-apa gitu aja dia lagi bini ya kalo, itu ibadah nang nyaman. Ya, ukuran dia. Ibadah nyaman ngarannya. Jadi kada, jadi rami di rumah tangga biar katanya banyak duit. Kita nginilah sudah duit kada tapi ada, jangan dibuat pusang. Dua laki bini, apalagi duit sudah ada jua, rumah ganal, haji sudah misalnya, nangapa lagi nang diabutakan? Tuha bakalahi bari supannya, cucu baraya. Mun nini lawan kai bakalahi, ambilakan cucu gandang, cucu manggandangakan badua, hayu nini bakalahi, hayu kai bakalahi, jar bari supannya. Cucu bakalahi digandangakannya, nya kada kawa managur jua. Ujar nang cucu mun ditagur kada dibari sidin lagi duit. Nah, jadi kita kalau mengerti bahwa Allah Ta'ala bersifat iradat, apapun nang dijulung oleh Allah Ta'ala lawan kita, samunyaannya mengandung hikmah dan kebaikan. Baik itu namanya sugih, baik itu namanya susah, baik itu namanya sehat, baik itu namanya garing, samunyaannya belajar kita memahami itu baik lawan kita. Jangan ada sekali-kali sangkal tentang pemberian Allah. Atau misalnya kita kawin kada bisi anak, kada apa-apa. Atau kawin pina rancak baanakan, saking banyakan ja baanakan 12, kada apa-apa. Bagus, ada hikmahnya. Nang kada baanakan pang bagus jua. Berusahalah, apapun nang dijulung oleh Allah Ta'ala, belajar kita manggapi bagus. Insya Allah dalam rumah tangga baik kita barataan. Nah, sadangannya kalu lah, mudah-mudahan kita dapat memahami apapun nang diberikan oleh Allah lawan kita, semunyaannya mengandung kebaikan, walaupun itu garing, walaupun itu miskin, miskin, garing. Urang-urang nang kada belajar itu kada bagus, tapi kalau urang belajar ilmu agama, apapun nang dijulung Tuhan itulah terbaik lawan kita. Semunyaannya mengandung kebaikan. Mudah-mudahan berkat perkumpulan ini kita sabarataan diberikan hidayah oleh Allah, dirajinakan beribadah, dibujurakan pahaman kita tentang mengerti dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan banyak-banyak beristighfar. Dan di bulan Rajab ini, amalannya tadi ulun sebuting lagi lah. Amunnya kina 21 sampai 30, subhanallahir rauf. Itu amalannya. Amalan nang berada di bulan Rajab, dan amalannya beristighfar pagi sore 70 kali. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Isukan 70 kali, puhun marian 70 kali. Satumat tadi tasbih nah. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. 70 kali baisukan, 70 kali puhun marian. Nah, kaina pulang terakhir, mudahan kita ingat. Ini amalan ujar urang bahari pintu rajaki. Coba bisa kada ingat. Terakhir Jumahat bulan Rajab, di saat khatib di atas mimbar, kita membaca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Nah, itu lalu kita diingat, besok diingat, astagfirullah ya, nasib pada awal. Kaina pang kita sampai diingatakan. Tawa terakhir Jumahat bulan Rajab. Nah, jadi, dan pulang dibaca Sayyidul Istighfar baramai malam sakali, siang sakali. Ngapanya? Sayyidul Istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Panjangnya jar, ada eben di buku Risalah Amaliyah tuh. Sayyidul Istighfar bacaannya buka aja. Isukan sakali, puhun marian sakali di bulan Rajab nih. Banyak-banyak minta ampun kita barataan. Kita ni badusa barataan habis, ulun pian sabarataan. Kita ni bilang membawa dusa haja. Cuma berharap mudah Allah Ta'ala mengampuni kita. Ala hadhihi niyat, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li asdiqaina wa li jami'il المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل أولادنا من أوليائك المتقين والعلماء العاملين والشهداء والصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.